Phuaing ICC, tini ni sal 26 July 2025 wo Dosda RD Block ni BAC chairman bromnang Udaram Reang bung Anandabazar CHC no thanng ye visit khe ha. Chung khupor rao karimo nuh ou, nrao toilet hamya, bangma infrastructure rao tre tre manoi patient rao klái ya, hospital staff ni brouh se tre tre hospital wo thanng ye tong ou, doctor staff kái ya ongmo bai tre tre abo jama gothona no tui ye khnamo ni yakgu wo hospital ni side bai rao wo cleaning ong ya, chápang tuhma ong ye tongmo rao abo dei rao no thanng ye nai hing ha, naimo ni yakgu wo sa ye khnari ha, assurance khe ha, khnai ni bsing yo, saha sani ni bsing yo no, ongthaoh bo sani satham bsing yo no daiphroi phroi khe je nangmo tui tanki kma kmi tre je hospital wo nangmo ma, abo ma khe ri nai hing ye sa ye khnari ha. Hing khe sa ye khnari phi ha, aro wo aro Anandabazar CHC thaoh phi ye tre tre hospital wo pho tui filter kaham, patient rao rugi ong ya ongnaima bo ye, tui kaham ongnaima bo ye, abo dei ma rao khe ri ha hing ye media rao buskang wo sa ye khnari ha. Tre buskang wo tre haba kaham la nai hing ye pho no sa khnari ha. Hospital staff khui le kaham khe tre si ya mo ni bo ye, hospital staff no tnang ye no kma kma problem ong, kma kma nang, patient rao ni baoh ye abo dei rao no thanng ye nailai no bung visit khe ha. Phai di hing khe taoh wo chung video nai nailaikra na. Media no hambai. Tini yo bari khakchangma suh khe ma tong ha, mamo khe e Anandabazar CHC hospital. Khe boro 2 bosor ni skang wo le bo ba mlih mano. Mamo khe 2 bosor ni skang wo khe nini BAC chairman se chairman bo CHC hospital wo. Khe 2 bosor ni skang wo nini Kanchanpur ni district hospital pho BAC chairman se chairman. Khe taoh wo khe niyom keha slái hemo bai khe ye, mane DM chairman. Sob somoi DM pho chairman pho phai nai phai mai ya ongmo bai. Khe bo chini Anandabazar hospital nini pa zaga wo se sasa osubida ongpai tha. Mamo khe toilet hindi bo pa somosto zaga rao osubida ongpai tha. Khe ong mi tini baidho khe ada brouh khe hinai bini nouh samung tong ye skang chima nuh ya de, taoh de nuh hing ye ada brouh comment khe nai. Skang chima nuh ya de. Nuh tong pho, nini khaphang ong tong pho, practical nuh tong pho, ma khe mai ya, ain hing keha tong ba ya. Aro taoh khe baidho khe ang miya wo video bai salai ha. Immediate wo bo solution ong ya khe, jema suh osubida ong thanng ong mai ou, hing khe ang pho no baidho jema suh yapri ma se nai hing ye ang video bai salai ha. Salaimo dei ang tini yo visit khe nai ha. Hing khe DM wo 11:30 somoi yo tini yo DM wo meeting tong ou, aro meeting wo report ya nai wo panda ang tini yo advance phai nai phai ha. Khe ong mi ang Dosda block ni SC BHM ni sabi yo ang bo ro Anandabazar tui kroi ong ye ongmo bai simo bai, tui kroi ongmo simo bai khe ye ang chairman ongphi ya pho no nini bo solar bai khe ye matang tui osubida ongmo no solar bai khe taoh fitting khe ri tong ou. Hing khe boro bsing yo tui kchangmo pho bo BAC ni block ni fund bai khe chung pai ye boro ri ou. Khe bodei khe ma prai zaga wo ang bangma khe ou, khe bodei ma state sta samung rao prai zaga khe ou. Khe ba tini yo ang khnai sui ni bsing yo immediate bo no saphai khe ma tresta khe nai. Yakgu brao ma la nai, khe machine bai de ma bai de, yakgu la ma ongnai rao je pusaimo khe ye, khe toilet je bo toilet zaga rao wo connecting chaya. Fitting ongmo chaya ma rao pho ang matang RD bai salai ye, dai report bo immediate ni bsing yo khe nai. Khe tre mungha khe chung ro Anandabazar CHC hospital ktorma wo doctor joma kenoi chouh se. Khe doctor ke Palu se lo. O boro pong phi tongnai, jang khe bukcha haphung ya, khe na hui tongnai na. O, jang khe baikhlai tong ha. Tui khe ha, tui khe ha, ya. O, baikhlai tong, chung pho phailai jao, siksa khe. Mha pho khe mai ya na, tui jang khe bondo du, bondo khe mani. Matang pia kha bai them. Nai di bo. Bo se bo tong khe. Boro tui se rol sui thanng nai le kune. Boro se pa rol se sui thanng khe. Boro ni kha nungra sungra no se ba sa se. Brouh no ma tang use khe ri ma tong khe. Mkha tong thou ya. Om pho bono are khe bro akhe khe. Chung pho mkha ma sinai, yakoung pho ma sinai, ma thong nai. Jani watoi phai khe ro chrong so thang khe. Maha khe me nai khe khe bono. Bono khe ta hak chu khe khe. Oro je tui thang se. Hing khe tui to bo di sai ska de. Bo se ajang thai nai ma. Hing khe bono ta hak chu khe pho kuno osubida kroi. Ang khe maha problem khe jani je sih so thang pho. Jang khe khai sa. Jang bo railing chu ya ang khe ba bo bali khe ha thai khe. Chrong so thing tha na khe. Bo, bo. Bo di so min che ba le bo, bo. Khe, boro wo ri o kha. O tola khe, khe boro, aboro khe khe, boro, boro, boro kaisi no kubucho. Abo kaisi re khe wa hai khe tele nang ya. To khe ri ya. Jang khauha ni le bon, khauha da nai khe bo skouh phi ye, jang bai kaisi phi nai. Aja pumpi khe jang skouh phi ye ro kaisi phai phi nai. Bo ba khe bo tui phi ye je pharing sa tui bo, bo phlo skouh khe aja ni sa rao khe. Bo skouh mong khe aja thang khe lok chong kha ye bono phai khru ada pai yang khe bono so sa phi ni kha ha. Bono aja tang phi nai aja pumpi khe. Bono skouh ye ro suh khe nai khe bo pa la ye ra phi ya khe jang thang ya. Jang thang ya khe lok khe kutai kuti lok chong kha ye. Chini dol bura keha le pairuh ya, ang kha ye koloi kha ye, bono throi krai kha. Bo khlai tham kma he sok khe. Bo, bo lima se koi bo. Lima pia na. Pura bo speed ni sa, speed ni sa khe ba. Tlang ni nang abo no matang khala ro nai. Bo se main khe chaya ma le bo. Tei hoi di, hoi di, apho bo de. Hing khe jang bo na bo point. Jang bo stop khe khe. Jang hoihmai ou. Jang ni stop khe khe, jang hoihmai khe ma pho pa chaya. Loose. Lock loose. Stop khe pho bo, stop khe abo bo sa. Abo khe ba jang pho nai khe jang bai boro hokhlai tong ha, jang pung ya. Hing khe jang kha hai phi khe le, jang boro loose ba ska, jang wa phi hokhlai tui mang na thang tong ha. Jang khe bo thang ya phi tong ha. Main le